Malawi Today. Pambuyo pokanizidwa kukonza maambulance mboma la Mangochi, Patience na Madingo ali kuwataka mboma la Machinga kumene akukonza mablok asukulu amene adaonongeka kwambiri modesa nkhawa. Ndi moyo wake mmene ukuyendera tsiku ndi tsiku. Ameneyo nde ine. Ndiyesa ena mukudabwa kuti zafika bwanji pamenepa. Mkanemayu ndifotokoza mwatsatanetsatane momwe masiku anga atatu apitawa akhalira. Khalani pompo. Mkadzafika pamalo awa muzadziwe kuti tsopano mwafika pa trading ya Wataka mu tsindetsinde mwa phiri la Chikala, Group Village Headman Kambulaje, T.A. Mlomba mboma la Machinga ku Malawi. Ine ndi makhala kumudzi kuno tsopano. Tuone mpafa mga melungu bene. Ndipo kukacha mawa uliwonse ndi madzuka mchipinda ichi. Ndidabwera nditi mipando tothyola, tidzovala, makina kompyuta, zoyimbira, mabuku, kamatiresi kopumirapo ndi tina tofunika. Sindabwere ndekha pa ulendo. Kulikonse kopezeka ine kumapezekanso Tionge Manda, yemwe amandithandizira pa zochitika za tsiku ntsiku, pa Chingerezi amati assistant. Kuno ndidabwera chifukwa cha ana awa. Ana apasukulu ya primary ya Wataka. Ambiri mwa anawa akachoka pa assembly, kalasi zomwe amalowa ndi izi. Pansi pa mitengo, kabolodi kang'onong'ono, onse maso awo kumayang'ana pamenepo. Imeneyi ndi standard 4. Ana number 1 ndi nani kuti? Ayimirira. Yomwe kalero inali ndi classroom, koma idatsekedwa kamba kokhala chiopsezo kuti ikhonza kugwa nthawi iliyonse. Koma anzawo a standard 8 sadasiyebe kusonkhana mchipinda chomwe akuboma adalamula kuti chigwetsedwe poopa ngozi yomwe ingathe kuvulaza ngakhale kupha kumene ophunzirawo ndi owaphunzitsa awo. Ndeka yamba mphepo basi out. Basi yakhale bali. Wakabaje ukuthi gogelisana naye. Guys, standard David. Ndemi sima banga mantha munomo. Munazolowera. Yorija nomwe kana serikali ndio unazolowera. Salu atchinga kumbuyo kwa kalasiko ndi chipinda chomwe atsikana amkalasimu amagona pochitira kuti iwowa ali mkalasi ya mayeso ndipo amagonera pa skulu pompa zijamati boarding. Ndahedi indi standard yani? Indi standard 2A. Standard 2A. Koma tu lero a standard 2A sali pa mtengo chifukwa aphatikizana ndi a standard 2B poti mphunzitsi wawo wadwala. Ali kwambiri ine class yanga ndeka ana amene nachita mu enroll register ndi 147. 147 Class yanu yoka. Class yanga yoka Ndeba ndino class ya muntu winaso. pali class so ya apate nanga Ndava zosana bwera adwala amene. Nde yaphatikizana no ba. Lota iphatikiza class kota apate nanga adwala. Nde ichi building zanoshi mwamba mungu chikuoneka kuti chili ndi mingalo yonse. Simapanga mantha ndi kumaphunzitsa muno. Timachita mantha koma lona ngati panga bwanji timango phunziramo kuti nangatitani. Ifeyo timadzaza we have 200 and chakuti learners. Standard 2 yoka. Ndiye tinagawa timakhalo banje. Abati nangawo banja 100 chakuti ineso 100 chakuti banja.
Opa 200 zakuti makasi awiri amenewa. Alese 100 100 yakuti 100 yakuti. Mundu mmozi. Nde pa 100 yakuti madam. Mphunzitsi mmene mundi ndinoka. Ndinendeka 100 yakuti learners ndipo ndeka. Ma subject angafi? 6 subjects. Abusa ndana 6 subjects. Ineyo. Ose noka. Komanso pa 6 subjects ipo ndekuti ma language chichewa ndi English kuphatikiza ku masamu ndi 2 periods. Ndekuti ndilowa ndiphunzitsa china ndizalowaso ndi English. Nde madam mukalowa class muti muphunzitsa masamu inuyo. Mukamaliza masamu muphunzitsa chichewa inuyo. Mukamaliza chichewa muphunzitsa English inuyo. Anthu 100 ewo. Ndicho ngaso zinezozo. Zan 100. Makobe 100. Inde ndipo ku masamu kuli ntchito osati ya masewera. Masamu kuli ntchito osati ya masewera. Koma weluka tukuda. Mwangu masasa. Akula kula makoza namba 1 ndani mu. That boy. Genius. Iwe zina wembe. Francis Joseph. Joseph. Ndio amene makoza namba 1 muno. Anthu ose oma boss. Musimba banga mantha inu kujiza gwa izi. Simpanga mantha? Iwe tanena urya? Chawazika chinyumba chi? Ndio mama nacho mantha? Uriyo amene makazo mantha? Uyawone ora ni mawambia. Adikira kai, mfandi angwedu shi. Iya idadikira ni. Yuruma banga mantha muno? Chifonya? Chawazika chinyumba chi? Ndio mwana kachizagwa? Zo basadi manda. Iwo so mwanga mata? Chifoya. Umoba uri kizagwa? Iwe suova? Sinuopa. Suova ife. Sinuopa chikaya kendi libe manda. Wabe manda? This standard 1B. Standard 1B. Azanga. Hata mi pasi tu. Si? Madara mujana klasi. Pala, na sana tani na wanali kwa sente. Kabolo dikawo nkameneko kadathyoka miyendo kali pansi kuyembekeza kuti aliyense adziona patali ngati pamenepo. Ophunzira 98% apa sukulu ya Wataka ndi achipembedzo cha Chisilamu ndipo 2% ndi achikhristu. Koma mkuona kwanga pafupifupi 99% ya ophunzira achichepere onse pasukuluyi alibiretu nsapato. Iwo amayenda opanda nsapato ndipo ena ayiwo amavala ma Crocs aja amadziwika bwino kuti magwaladi a plastiki koma osati nsapato yeniyeni. Akalandira phala mmawa pasukulupa ambiri samadya amangolisunga iwo ulendo wa ku assembly kuti adye akamva njala yeniyeni chifukwa phalali limakhala lopandiratu shuga silikoma mpang'ono pomwe ndilongothandiza kuti uthane ndi njala ikawawa kotheratu. Assembly ikatha kumakhala kuthamanga liwiro la mtondodoka. Kukasamala kapo ya phala yomwe udasunga pomwe ukudziwa iwe mwini. Ana awa ndiwo adandipangitsa ine kuti ndibwere kuno kudzagwira ntchito yomanga zipinda zitatu zophunziriramo zomwe zikhale 11 by 8 meters chilichonse. Ndipo mukuonali lidali first day, tsiku langa loyamba mmoyo mwanga kupita kokatulira njerwa ku dera lina lomwe limatchedwa kwa Mpalume. Ndili nawowa ndi anzanga tsopano ndimakhala nawo mmodzi umodzi ndipo iwo pondiona ine kuti ndikugwira nawo ntchito mosawinyawinya komanso tsiku lonse iwo amalimbikitsika ndikugwira ntchitoyi molimbika zedi. Ingakhale a headmaster apa sukulu Mr. Khungwa amagwira nawo ntchito iliyonse yomwe ine ndimagwira. Second day, tsiku lachiwiri mmawa tidalandira mchenga oyamba omwe tidayitanitsa kuchokera ku Ntaja. Ndipo ife tonse tikumakhala achimwemwe zedi
mmawa uliwonse pogwira ntchitoyi. Titamaliza kutsitsa mchenga, tauyamba ulendo wopitanso kwa mpalume. Ukapitiriza kututa njerwa. Kotuta njerwa kumakhala nkhani kucheza ndi kuseka, ngakhale kuti ntchito yokweza njerwa mu galimoto la 15 tons njowawa ndithu. Njerwa pafupifupi 7,000 zimakhala zikuchotsedwa pa uvuni nkumaponyerana m'manja ziwiriziwiri pena zitatu, ena akumasanja mgalimotoli mwa dongosolo kuti zisasweke pa ulendo wathu wobwerera kwa Wataka. Tikafika kwa Wataka, titsitse njerwazo kuphatikiza njerwa za dzulo zija. Tikatha tipitanso maulendo ena mpaka titatuperatu. yetu Day 2. Tsiku likatha, ine ndati onge manda timabwerera ku nyumba yathu kudikiranso mawa. Ndikafika ku nyumba ndimafikira kukalowa mchipinda chosambiramo kapena kuti mu bathroom, koma osati momwe bathroom muidziwira ambiri antawuni. Ndipo tikatha kuzitsukatsuka timanyamula mipando ndikakhula box, timayambanso ulendo wina kuchoka ku nyumba kulowera ku trading pa mtengo wina pomwe pamapezeka network. Ndipo pamenepa pamakhala anthu ambiri masiku ena ochepa odzafuna kulumikizana ndi anthu ena pa dziko lonse lapansi, makamaka anthu aku John omwe abale awo ambiri amachokera kuno. Kwa onse ofuna kuthandiza pa ntchito ili kuno njira iliyonse, lumikizanani ndi Tionge Manda pa 099 369 3472. Ndipo ine ndidzakhala wokondwa zedi Mulungu apitirize kusunga miyoyo yathu m'dzanja lake la wamwambayo.